por pone kuantu batayon di polis dilanti bo kas pa kuida, kamara i tur, i tòg bo no por drumi, pasobra bo no ta trankil, pasobra pueblo su rosea ta riba bo, pasobra ku bo no por move, pasobra ku unda e hustisia ta keda. Boso ta bai pretendé di bai sinta ku kantidat di pastor i boso ta pió ku Satanas. Esaki ta un promé minister di mas malu ku nos a konosé, un diablo di bèrdat. I mi ta bisa esaki pasobra ku nos tin pruebanan i nos ta bai saka nan. I puntra e koordinador di e minister di Glenbert Croes, un koordinador ku ta riba payroll, p'e saka e grabashon. P'e saka e grabashon i ora ei nos ta wak si tin hustisia. Muller, hasi bo trabou, pasobra nos ta riba bo i riba de laste un, pasobra awe mainta nos a papia kaba ku otro koleganan i nos lo sigui. E kuestion aki no lo keda na Aruba. Danki pueblo. Kiko kiko e status ta awoki, Michael? E status ta ku Berdaderamente komo recherche of komo polis bo ta hasi bo trabou i bo ke tene hoor en wederhoor. Si, nan a pone un opsporing gevraagd. Mi yu tabata bayendo Kòrsou pasobra ku nos tin un negoshi ta hasiendo na Kòrsou. Nos no ta riba payroll. Nos tin un negoshi ta hasi ku Kòrsou i ora ku el a yega na imigrashon einan nos a haña un hende a fluit nos kaba bisa nos ku ey bo sa kiko nan a pone bo den sistema. Pasobra ku nan ta hustisia, nan ta gobièrnu. I mi ta bisa Ròkò, Laga mi bisa bo, Ròkò, pa bo tata fertale pa bo na taki taki. Luku yu pasi bun, want sai e du òf pe e waka. Hm. Nan a opo ai usa luku yu. Loke ta pasa ta, Ròkò, Nan tur ta mucho mandá. Su tata ta Surinameo, Michael? Su tata Surinameo. Na den Dakota nan tambe tot ta biba. Awor nan ta biba na Sabaneta. Nos ta tur kaminda, nos ta tur kaminda, manera bo ta bisa, bo sa tur kaminda ta asina e nos ta. I nos sa tur kos, tur kos ku ta pasando. Nos sa tambe di e kuñá ku a hui bai Hulanda, ku a hòrta plaka na ofisina di abogado, ku a tene dokumentonan di mi atras, ku a falsifiká dokumentonan, tambe nos sa. I tiki tiki nos ta bin pa nan. Tiki tiki. Pasobra e hustisia aki tin ku kòrta i tin ku sera tur hende meskos. Kon por ta posibel ku yu di prome minister ta wòrdu zogenaamd geschorst i ta trahando i bo ta bisa ku polisie Muller ta bisa nos a opdracht Pa bo yu bin pa nos overhoor en nos detené den weekend i keda i despues e por bai. Awel, bo ta bai detené e yu di Evelyn promé, Muller, of ken sea, Rokochon. Kana riba e liña kòrá i keda riba e liña. No desviá, pasobra ku nos no ta bai hunga. E biaha aki. Bo tin un atvertensia i tum'é kon ku bo ke. Bo ta minister di hustisia. Mi ta tres'é dilanti pa bo por komprondé. Nada no ta bai desviá nos di lokual ku nos ta hasi normalmente. Pero nan a invitá bo yu bin warda i no a bai ainda? Mi yu a bai tres biaha warda. I nan no a atendé? Tres biaha nan no a atendé. E promé biaha ku el a bai, Muller a bisa ami ku e no por atendé kuné pasobra ku no tin reshèrshe. No tin reshèrshe, pero nan tabata overhoor e yu di Evelyn paden. Pasobra e yu, e tata a bisa ami pafó. Bo a komprendé? Dus e ora ei bo ta puntra bo mes ta ki wega tin. Oké? Si nan tin tur e grabashonnan, si nan berdaderamente kier hasi e trabou di hustisia, bo ta yama tur hende aden. I ora bo ta hasi bo trabou. I si bo tin e grabashonnan kaba ku ta papia pa nan mes, pasobra bo ta papia di medeplichtigheid van vernieling, kòrda bon, nos tin grabashon. Nos tin grabashon di e security guard tambe di e lugá. Nos tin grabashon tambe di tur lokual ku tabatin den e lugá. Dus e ora ei, i tambe nos tin un otro kos, nos tin un rapòrt di un cuenta bieu cu e mesun lugar ey kier a usa pa gana placa. Ora cu bo bin riba nos, je moet van goede huize komen y bo mester bin cu cosnan real. No bin ku fake news, no bin ku kosnan fake, no bin ku trikinan ku bo ta saka for di un di un kaha ku no ta sirbi. Aki nos ta bin pasobra ku nos tin informashon i nos tin kosnan klave. Nos tin grabashon den e lugá. Nos tin diferente pruebanan i hende pa para testigo tambe.